Dis Roger, Oui, figure de mon croisé, c'est pourquoi aujourd'hui? tu te rends compte que t'es tout le temps en train de râler après moi? Pas tant que ça, mais bon, si tu le dis. Voilà. Eh ben, je voudrais bien savoir ce que tu ferais si je t'annonçais qu'il me restait plus que 10 minutes à vivre. Ah mais c'est simple, je sortirai le chrono du tiroir, ma foi. Une autre question? Pas compris. T'as profité de tes 10 minutes, non? C'est pas une blague, au moins. Pas compris. Ah, je me méfie avec elle.